Getinge Heritage Council babere bakugikiria ukorobekano kuo gusegetre nenseme kwamireria serikali askere batebire bunanigo korengete goturubania emeroberio ye serikali nabo igo amagendero yense ya Kenya niga sensemo yabo baganiro muraibense Dr. William Samoei Ruto ababe bakora chingwana nuko iwana numuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga erio koreta obotoereru imeyense ya Kenya oroboti urwasobwikiranu Vincent Onyancha niga twariganiretie itukuria rero igotokumetinga mambia okorobekana kure oyono yomo bwetureti yabagaka mwanyagetinge Heritage Council kurwasorgongo rwagusika okwana igoro yokorobekana kuri tukuri yankyo goika ijuma ase okobwaterana n'abarayi baitu nabaria bakoreta maandamanayo for the sake yense yaitu baigwane erinde egeteke gesire George Nyakundi buno yomo bwabwatani bukoigerera chimbone chingekero cy'omuguse asensemo yaye niga gikeri boro okorobekana okwo kwega ebisaku binde nangoja tore gosamba omuchito onyamira na kisi ejino kwereterera chitanguche okoragererwa konene okutuko gikeria nigo chinga kechio aboriri abasae gutatumeko bube anene asorgongo rwaguse asogwikiranio korobekana okugo chakera lituko lyankyo igongo sababa mura abasae baito abo bali chinguru chito baire ngora mbesambira ekiara wesambira no wesari etutaete togare tokinie gesaku galiko ita asokorobekana okubo igoni goturete yaganiriri chiko kubwatigwa nakoganio muraibense William Samoei Ruto otora chinkwana bene no muraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga ngera ariko kana bali bakujokora maandamano kumuranche ayo kwano eshari nero genda ngora tacha ngora takuna umanikomera takomere bintu binde uraskomere okwamere lyole busyali in front line abota ke tobe front line yes lakini ngaituriga tinde kyekogera the president batari ojamuna raire kya they are human beings, they have got ears, they have got eyes, they have got brain, they have got hearts again tukyale komeki anje komeka chingu bila mabera ndotageti maandamano abe abantu baitu chingaki echibo igo bamochiriraira asokorokorobekana kirengaki nakogane kurori bagocha serikali yaligoikirania obokoreri continuous demonstration elige community to me ngocha gole yo korali my week uselimo muti uselimo mwaka lakini wana kwa yo kama na obisi yocha eliyo bechiko binobache bantu baitu lemukira obokwa niyo blasamo nyaramu nani kusaba nisaye obuyabo gamampiense nyasaye na sabira chingu chao tigeso molembobe kukire kona barianye batageti tayo abutogo teberera tiganye teberere nechi family cheto nese yana nanche I belong to it na menjire ga more than 80 years I think I also know more terrible yakora continuous striking continuous demonstration okobori gwabo igoni go kwarurugo cha sabanto utasarie binto chinga kichokorobekana uko nagote abuna bararra korobekana konde gwensi komorembe libagerio ni binto byabeire bigosaligwa kiusikia gote na burayimbura nguru konanga ina ni morayo na kerenga asabantu bae barayi tubwate tigabatware birenge bironge asobora ibwabo erinde bacha koreta iburo egocha koreta etano amatetemenya ne amateyende emechando tuligerite na we are talking about democracy and we are talking about the constitution and the rights no bwate rights chiao chukwandamana mbuya mono na injidi bwate rights chiane chokoni ritoke mbuya mono orandamana umanye gutacha ritoke riane asa maandamano twaro previously igakoerera ububi ekyo getigarete bono no korege tambokero gya serikali ujakari tukoli yankyo maika yansemo ya Azimio kourwa abarendi babo na Azimio no nabo ni ko batigarete gote abuna wika okorobekana uko koreke aseka kia matuka tato ko reporter ya Ndizi TV riterene nchenkuro kwa Vincent Onyancha.